Korrente mota hakotu estrada iha área Basaruai, suku Haikoni, postu administrativu Baguia, munisípiu Baucau. Udan boot ne'ebé akontese iha semana ne'e halo korrente mota boot hodi hakotu estrada iha área Basaruai, suku Haikoni, postu administrativu Baguia, munisípiu Baucau, nune'e difikulta movimentu transporte públiku no privadu, no mós populasaun labele ultrapasa mota ne'ebé ho bee mota boot. Mirando António Pereira hateten, sente triste tebes tanba dalan kotu hodi labele asesu transporte públiku. Obrigadu la'o ain hafoin asesu transporte públiku. Tanba ne'e husu ba governu atu normaliza hikas estrada iha fatin ne'e, hodi bele fasilita komunidade sira lori produtu lokál ba merkadu. Bazeia ba dalan ne'ebé mak kotu, ninia impaktu ba iha komunidade maka primeiru, husi suku rua ne'ebé maka sai ba leten hanesan suku Osornuna no Afrika, inklui Watuarbau, Sori. Ida-ne'e afeta tebes sira atu halo movimentu ba mai. Liuliu ba sira-nia produtu lokál sira ne'ebé mak sira iha, sira atu lori ba merkadu ne'e difisil tebes. Inklui mós ba komunidade sira ne'ebé mak hela iha bairru Retera, bainhira kuandu sira halo movimentu ba mai hanesan liuliu estudante sira ne'ebé mak atu ba eskola, sira labele asesu tanba dalan ne'ebé mak kotu totál. Entaun, la iha dalan seluk ne'ebé mak sira liu atu ba iha eskola hodi simu matéria ka halo prosesu aprendizajen hanesan loron ba loron. Adjuntu Diretór EBC Osso-Una, Joaquim de Almeida da Conceição hateten, atividade aprendizajen iha eskola tenke paradu, tanba mota boot halo estudante sira labele ultrapasa. Bainhira kotu no kotu, dalan kotu, ensinu aprendizajen mós para. Durante loron rua, orsida no ohin, profesór, estudante ne'e liu labele, liu atu mota liu, atu liu ba la di'ak. Entaun ensinu aprendizajen ne'e para. Bainhira kuandu tanba ponte la iha, entaun ensinu aprendizajen ne'e la dula. Estrada referida ligasaun husi postu Baguia Vila ba suku Haikoni, Osso-Una, Afloikai no mós suku Watuarbau. Relasiona ho mota ne'ebé boot, komunidade sira inisiativa hodi halo ponte tradisionál provizóriu atu bele fasilita komunidade, estudante no profesór sira bele ultrapasa. Feliciano Venâncio Belo, GMN.